Deb kawg li a, yog tsis pom tuaj li na. Tuaj ntev lawm, tuaj ntev lawm, pom tshwm li. Deb heev lawm, ib chim laj rov qab li. Nrog hluas nkauj tsis nkees na. Dag wb xwb. Tsis tsis tuaj, yog tuaj mas nrog hluas nkauj los tsis nkees li. Lam mus pem toj zog pem pom tsis pom dag xwb yog. Mas mas mus. Tuaj ntawd ne. Tuaj tiag. Niag qeeb no. Nyob nrad ntev ntev os, yog noob. Tsis haus yim cuaj lwm dej los neb tsis txawj tuaj li. Tsis paub tias tej tuaj ko taw tuaj xwb sab sab li. Cas tsis hais thwm tuaj ev na, thwm mas muaj zog ev hluas nkauj tshaj plaws na thwm yog. Yog koj hais txog ev hluas nkauj mas ev khiav ntsej toj nqis hav kuv thiaj ev tau os. Thaum ub ev khiav. Txawj tsoo yus lub qe ib tsam ces npeg los av. Puas yog mas? Puas muaj zog ev npaum li ntawd? Es thiab thaum ub yog dab tsi na? Niam muaj tsi, rau tom thwm no niag xaiv xaiv lus niag hais lus ua taub tau es. Yog koj muaj tsi. Peb pais lig lig tsam tsaus ntuj los neb los tsis txog tsev. Txhob mus ti nram nroog. Txhob pub ti nram nroog. Ua kiag no yog. Xyuas na, koj tseem cia ti nram nroog ces tas li no. Tsis tas. No na, maj maj mus thiab mas ua si tau kev tshuav ntag. Xeeb tuaj mus nram nroog. Wb mam ua luag na, txhawj dab tsi na, yog thwm yog. Hnub twg los pem nej tsev mam rov qab los na. Tsam tsis tau luag thiab niam thiab txiv lawv cem na, ib hnub no los lawm. Pem nkawd tej zoo tham. Koj tsis lav kuv mam lav na yog. Ob tug no noog ib leeg lav tag nrho ib tog na. Neb mam hais wb pais ua ntej os. Tej kev no lawv tuaj du lug no xwb. Tej no hav zoov txias mus no na, yuav tsum so tej no ib chim mam mus. Twb tsis pom tuaj ntshe tsam no ntshe nkawd twb ab tsi tag os. Wb thiab yog. Zog, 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 kuv hais koj, zog, kuv hais koj, koj ntab ceg thiab phim mas. Tsuag, khaws ua. Tsob kawg thiab. Ntub tag. Ntub yuav cas? Muab nroj so. Sab heev. Ntev tag npaum no li tsis paub tias li li. Tom no mas tab kaum nrov hu thwm, tsis tuaj li li. Koj seb seb, Los ob niag caws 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 txog pem tiag. Tsis xav tas li peb os. Cas yus tsuas hnov ua luag kom luag txhob zoo thiab. Kom yus es mus tsheej xuab moos na, yus es ploj ntais pem xwb twb rov qab los. Lam mus ntev, txuag siav thiab mas. Kho siab hwv lawv nkauj Hmoob.